Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. 21 NPF legislators NDPP join kuria piche te NPF pra janaise ki party UDA government laga part hoi kena thakibo. Nagaland Tribes Council pra Prime Minister Narendra Modi ke Naga peace process laga resolution to joldi ani dibole urge kurise. Union Minister Hardeep Singh Puri pra janaise ki North East India aru South East Asia majote trade link hobole potential bishi ase koise. Russian President Vladimir Putin pra Ukraine upor te all out war declare kuribole all set ase koise. 21 NPF legislators ruling party NDPP ke join kuri loa piche te veteran regionalists aru NPF President Dr. Shurhozelie Liezietsu pra janaise ki tai etu move pra surprised nohoi koise. Hoile bi same time te janaise ki party nijor laga foundation te firmly khara kuri ase aru 2023 assembly polls karne bi sob activities improve kuribo koise. Dr. Shurhozelie tai la residence te media logote kotha koa time te janaise ki etu move pure case of defection chari dia ase koise. Etu merger nohoi koi kena Dr. Liezietsu pra janaise. Kile mane MLAs party chara to takhan nijor laga khushi pra charise koise. Dr. Liezietsu pra charta MLAs Kuzholuzo Azo Nienu, Dr. Ngangshi K Ao, Krehu Liezietsu aru Kezheni Kalo party logote loyal thaka karne khushi janaise aru tai khan ke four heroes koi kena describe kurise. Dr. Liezietsu pra janaise ki all four NPF legislators United Democratic Alliance UDA government laga part hoi kena Naga political issue laga interest to maintain kuri kena rakhibo koise. 21 NPF legislators NDPP join kura to Naga political issue karne Chief Minister Neiphiu Rio logote hands join kuri kena strengthen kuria kotha opor te Dr. Shurhozelie Liezietsu pra koise ki it does not make any sense. Kile mane UDA oppositionless government 2021 te form kura to Naga issue ke facilitate kuribole kura ase koise. Dr. Liezietsu pra janaise ki UDA government laga ekta ministerial berth aru chairmanship joldi allot kurile bhal hobo koi kena koise. Dr. Liezietsu pra janaise ki NPF etu matter Chief Minister logote discuss kuribo koi kena. Nagaland Tribes Council NTC pra Prime Minister Narendra Modi ke urge kurise ki Naga peace process laga resolution joldi anibole aru janaise ki non resolutions aru negotiations laga policy enika Naga political issue upor te kura to Nagas impatient hoi jai ase koise. Prime Minister ke representation te NTC President Toniho Yepthomi aru General Secretary Nribemo Ngullie pra janaise ki Government of India aru Naga political groups majote dialogue 31st October 2019 te culminate hoi ja to etia 2 saal hoi jai ase koise. Nagaland Tribes Council pra janaise ki dialogue 3rd August Framework Agreement 2015 aru 17th November 2017 agreed position laga principles opor te status paper thaki kena already work out kuri kena ase, juntu Naga manu karne important ase. Hoile bi dialogue etia tak age ja nai koi kena NTC pra janaise. NTC pra janaise ki etu ekla nohoi kena dusra representations di kena ase. Hoile bi eku development nai koise. Council pra janaise ki Nagaland te political parties united thaki kena region te peaceful political settlement maintain kuribole oppositionless government United Democratic Alliance laga under te ase koise. NTC pra janaise ki Parliamentary Core Committee pra bi resolve kuri kena ase ki jodi ekta inclusive, honorable aru acceptable solution ulaise koile to elected members bi rasta pave kuribole ase koise. All Nagaland College Students Union ANGSU pra khushi napa janai kena state government ke ultimatum di kena ase, year 2022 laga scholarship within 10 days disburse kuri dibole. Inika nakurile to union befitting democratic protest of the day lobole ase koise. Director of Higher Education ke representation te ANGSU President Toito D Chishi aru General Secretary Tenyesinlo Buke pra department ke khushi napa janaise aru koise ki department etu genuine appeal ke importance dia nai koi kena. ANGSU pra khushi napa janaise ki state government pra student community laga needs to sai dibo naparia karne. Union pra koise ki tai khan ki ki procedure ase, etu sob buje, hoile bi enika students laga interests disregard kura toh enika chupchap sabole napare koise. Konyak Newpu Sheko Khong Kohima kali Silver Jubilee celebrate kurise aru program laga theme Empowered Women Empower Women thakise. Advisor for Urban Development aru Municipal Affairs Dr. Niki Sale Niki Kire program laga special guest thakise. Address te Dr. Niki Kire pra Konyak community ke congratulate kuri kena ekta milestone achieve kura karne khushi janaise. Kire pra janaise ki Konyak society bitor te Konyak women shine kuri ase aru Konyak women folk ke congratulate kuri kena koise ki Rajya Sabha te Member of Parliament S Phangnon Konyak elect hoi ja bi bishi khushi laga kotha ase koi kena. Kire pra janaise ki Konyak society te bhal changes slowly ahi ja toh Konyaks laga unity karne ase koise. Kire pra janaise ki sob tribes, alag alag tribes laga bhal examples loi kena etu examples practice kuribole lage koise. Union Minister Hardeep Singh Puri pra koise ki North East India aru South East Asia majote trade link hobole potential bishi ase koise. Modi government North East region ke infrastructure aru technology pra connect kuribole committed ase koi kena Puri pra janaise. Puri pra koise ki North East states India laga areas of high growth hoi kena ase aru India laga push towards Atmanirbhar Bharat ke modot di ase koise. North East te rich cultural legacy ase aru natural resources, skilled aru available human capital, tourism aru extraordinary biodiversity ase koi kena Puri pra koise. South Asian Sub-Regional Economic Cooperation, SASEC, road program pra region ke connectivity te modot kuribole ase aru etu program laga through country bitor te bi better connectivity thakibo koise. Gujarat laga independent MLA Jignesh Mevani pra Saturday din te koise ki tai ke Assam police pra arrest kura toh Prime Minister's Office laga instructions dia karne ase koise. Mevani pra janaise ki Prime Minister's Office pra instructions dia piche te Assam police Gujarat te jai kena tai ke arrest kurise koise. Tai etu age te Gujarat te communal violence upor te Prime Minister Modi ke peace and harmony maintain kuribole appeal kura piche te. Mevani pra janaise ki tai ke Assam te ania piche te Kokrajhar court pra bail dia piche te Assam police pra cowardly aru tai ke arrest kurise koise. Ekta lady police officer ke scapegoat banai kena. Khobor pa hisab te Manipur laga Senapati district te clash hua time te gun fire hui kena more than 12 manu injure hoise aru tai khan la majo te ekta police officer bi thakise hoise. Tinjon manu ke guli lagia piche te critically injured ase aru tai khan ke ekta Imphal laga hospital te loi jaise. Reports hisab te Friday din te kunuba armed manu Maram Bazar te 7:30 PM nishina te tinjon youths ke physically assault kura piche te etu clash shuru hoise koise. Gari khan damage hua khobor paise aru situation control kuribole police pra several rounds of tear gas use kurise koise. International news te Russia laga President Vladimir Putin Ukraine laga opor te all out war declare kuribole set ase koise within days. Etu war declare kura toh Moscow ke general mobilization kuribo paribole karne ase koise. Russian sources aru Western officials pra janaise. Russia pra Ukraine ke February 24 te invade kura piche te Putin pra etu invasion ke ekta special military operation laga title di kena demilitarization aru denazify kuribole karne ase aru war koa word to use kura nai koise. Kile mane etu invasion few weeks te khotom hoi jabo enika expect kuri thakise. Invasion lamba jai thakia toh army chiefs frustrated hoi kena President Putin ke war declare kuribole koi ase koise. Russian troops mass mobilization paribole karne.